Voy a prender aquí el auto para que vean que tenemos encendido el check engine. Ahí está prendido el automóvil. Lo acelero, miren. Ahí está. Voy a cerrar la puerta. Ahí tenemos el check engine. Vamos a... Ya me dieron el código. Ya investigué. Ya sé qué sensor es. Ya también lo ubiqué por medio de un video de un mecánico americano. Y les voy a mostrar cómo cambiarlo y cómo probarlo. Este es un Kia Sorrento 2005. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Reciban un cordial saludo de parte de su amigo Joel. Hoy en este video te voy a mostrar cómo probar y cambiar un sensor en un Kia Sorrento 2005. Lo primero que voy a hacer aquí es quitar esta tapadera que tiene 6 tornillitos para ubicar el sensor. Ya aflojé los tornillos, son tornillos que se pueden quitar con una punta de normal de cruz. Aquí ya tenemos destapado la parte donde está el sensor. Este es el sensor que vamos a cambiar. Lo primero que tenemos que quitar es este seguro o clip que va aquí, utilizando aquí un pico o un desarmadorcito plano, delgadito. Con mucho cuidado hay que levantarlo. Es muy fácil que no se pierda porque hay que ponerlo de regreso. Lo siguiente va a ser quitar 2 tornillitos. Aquí tengo esta herramienta económica que por cierto no tiene números, pero hay que buscar un dado que quede con los tornillos. Y aquí miren, este me quedó. Se aflojamos. Antes de quitar los tornillos debo desconectar el conector. Aquí ya salió. Ahora sí. Hay que dejar los tornillos donde vienen. No hay que cambiarlos porque a veces no entran o pueden entrar forzados y dañar la rosca. De donde los quitamos ahí los vamos a dejar. Allí los vamos a dejar puestos porque vamos a ir a probar el sensor. Este es el sensor. Tengo aquí el multímetro en la escala de megaohms. No sé si me logre mirar. Y vamos a probar aquí primero el nuevo. Vamos a hacer la prueba bien simple. Simple, ¿eh? Ponemos aquí nuestro cable de pruebas, el rojo, en el primer pin del lado izquierdo, en el segundo, a ver qué valor nos da. Tenemos 0.0, tercer pin, nada. Cuarto pin, 0.0. Vamos ahora a hacerle la prueba aquí al que está fallando. Segundo pin, 0.0, tercer pin,
nada. Cuarto pin, nada. Bueno, pues sí, definitivamente no está bueno. Hay que cambiarlo. Vamos aquí a conectar ya el nuevo sensor. Que los tornillos queden donde vienen de origen. Vamos a darle su apretadita. Ahí está ya apretadito. Ahora vamos a instalar el clip de seguridad. Para que no se desconecten. Ahí está. Listo. Es muy recomendable de vez en cuando revisar estos protectores de cables. Yo los cambié porque ya estaban muy tostados. Estos evitan que haya cortocircuitos en los autos, que se quemen los cables por el calor del motor. Entonces estos los acabo de cambiar. Cuando ya están malos, cuando los apachurras se quiebran como una tostada. Es bueno siempre mantener protegidos todos los cables. Y es una buena oportunidad. Ahorita que cambié el sensor, pues los puse ahí nuevos. Bueno, pues ya está ahí cambiado el sensor. Déjenme platicarles, amigos, que por este trabajo que hice me querían cobrar $250. $100 por el diagnóstico y 150 por el trabajo y la parte. Y en realidad pues el diagnóstico lo agarré gratis. La parte me costó $14.16. No es la original, pero pues está nueva y tiene que trabajar por lo menos unos añitos, ¿verdad? Y me ayudé pues buscando por ahí información en internet, y yo mismo lo pude hacer y ahorrarme $250. Ya nada más lo que queda aquí es quitar la luz del check engine. Eso lo vamos a hacer desconectando uno de los cables aquí de la batería, y con eso vamos a quitar la luz del check engine. Bueno, amigos, ya fui a la Autopartes donde me dieron el código y allí me borraron el check engine gratis después de haber cambiado la parte. Miren, ya vamos a prender aquí el motor. Ya está allí prendido. Aceleramos. Ya no hay check engine. Ahí están. Listo, amigos. Espero que este video les sea de utilidad, que ustedes mismos investiguen por allí y ustedes mismos hagan el trabajo para que se ahorren un buen dinero, porque hay sensores que son fáciles, que uno mismo los puede cambiar, y hay otros que a lo mejor sí pueden ser difíciles porque van dentro donde va la cadena del tiempo. Suscríbanse, denle me gusta, denle click a la campanita donde dice todas para que le lleguen notificaciones de futuros videos. Gracias, hasta el próximo.